Klembang pulo, ya Felix Sonrongan, lapen ke Amri Pendo, ex candidate lo, akhirnya Rajan Lotisyo, lapen ke dua orang sisi long, ajan lot secretary lo, puin Lotisyo, lapen nilai long betulang, pulang di, tanam sosialisi long di besar, inti sama. Lasen ini tuh ketahan kang tuh ngabang layan lo, ini tuh karbiang long non, itu kisum teknik, andeng senon tuh bom lo. Kisum teknik ang dengke la pono itu non tu mithang aja kono tu chakra long le da itu mithang long reset itu mithang da ke chilong le jaro an itu chilong le la pe itu phan hap ma hempre ka farman la pen 6 do bang tang ni bu farman itu nang che stong pini ani na che stong bom lo la som si itu non ke dam tang long sirkep veskar biang long sirkep a constituency long itu hempre ka farman ni bang adeng Rili bang dengbom lo dak panisi nena sisi long rili dulu bang ke ini tuh asongja tumhan bang troksi itu mah asongja tumhan bang ke raikom saki itu raikom saki punai lo BJP made RS bongko sena tumse la tumhan toisi itu mah asongja tumhan netingang se hekang sam hap chok labang ke isiang thekela henlo ini tuh non la BJP asong BJP asong tum itu makin mang bang ke latu mang ke nang pecehang long le ji lapu son se latu makin mang lo BJP bongko sena tum se lapu nang karbiang long nang cari bong lo buta ke itum akang kio hektik ahem tek labang ke latu nang pecehang long le ji pan se latu mak lemong po mu baju ke itu mak he pan labang so akimang bang ke pawede ji non ta penangan inglong arat itum karbiang long inglong arat tum han ke hemprek akimang bang ke apu tar long pen kan lo lap penangan tum ke laso akama tha bang ke pakhui lo non risalam BJP Kongres along ke koy arat tum an ke lage hemprek nang ne ku tum sai de lo lasi non to semet ke tum rule APHLC asong tum APHLC asong tum se non to semet ke 6 dul pangtang nang ji longri cerai komang ji lage mithang longri lage lape itum hane tok pi ang labang so article 244 e ahemtek bage nang bek ji buka song fit ke ini tum APHLC asong atuman te non to semet karbiang long gitu lase non karbiang long ra tum chini lo late non bang bom lo lapen itum citu bom lo lapen kibang hilang hari bang itum kidi ahut kami itum kehajang heksenon klang bom lo lapen APHLC nong sedang hai lo pulutan ke lage hemprek lapen 6 dulu pang tang ke lage keceng si asai lo buse than bachini pon lo